10 din baade yó, ikkátu góliyore ar moto hámmamtu aine fodor gan. Yá ek raitot ekkán ekkán sual. Allahu jalla wa alar azmot. Baitul Muqaddas Allar nobir sogor muntu. Keén mujiza. Ki sual goródde hoó? Doroza hoán laadde hoó? Taga hoán hoó goródde hoó? Usol hoddúr hoó goródde hoó? Dhan dhan ekkán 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 sáf gorí taráre boiyan. Tuáñrar kafela falana zagat dui din baade foóñsibou, tin din baade foóñsibou. Eitara ek zagar mazé gúm giíl, uggúa decir mazé, uggúa galat, uggúa motkat faní accíl, gúri diya, entu aññí faní háiyi, ar moto gúri diyi, aññí wafes aigiyé goi, tuáñra maincóttu fusár goró. Maincé ze thaim hoiyé thaimot foóñssi goi. Ó tuáñra bóle falna din, falna zagat accíl, ói. Tuáñra ek motkar mazé faní zila, entu faní háiyi, ói, entu hoto faní homi giyé goi. Ekkán ekkán beggún saiccá. Subhanallah. Toó hók hoó de yián kobul no gorí. Allahu subhanahu wa ta'ala cúkuriya goró. Añáráre Allar uore iman rakíbo aníbolla toufik diyé de yián. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ore iman aníbolla toufik diyé de yián. Din Islam ikhtiyar goríbolla toufik diyé de yián ammazi. Maincé no manileyó musolman ókkolor yekin bec ói giyé goi. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Ar afsus laibo né, Allar nobittú ferecani laibo né? Iman ze aníbo anógoi, ze nuaníbo nuanógoi. Allah hók. Aññí mayus nóiyum, dawot yián diyat tákiyum. Iman, yakin aigiyé goi. Yakin mozbut ói giyé goi. Aró dinor kocic bec goráni aizagói. Tuñí yó zodi endilla musibotot foijjó, Allahu jalla wa ala najat dile tuáñttu keén laibo? Aró ibadot bec goráni aiyé. Abu Bakr Siddik rodiyallahu anhu zettót hotá yián hoiyé, Allar nobiye sahaba ókkole nam diyé dé Siddik. Noóile Abu Bakr Siddiqor nam Abdullah ibn Abi Quhafa, nam Abdullah. Abu Bakror nam Abdullah. Siddik lokob diyé dé yián hotá yián Allah bóli gorí. Baade ze honó zone zodi hotá hoilé, maramari dile, hoijja dile Abu Bakr loi, Allar nobi bicí guccá ói zaito. Bicí guccá ói zaito ói Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Golti Abu Bakror óileyo Allar nobi guccá ói zaito ói. Sahaba ókkolore hoito dé, "فهل أنتم تاركو لي صاحبي؟ فهل أنتم تاركو لي صاحبي؟" Añár fuañijjare eri do, añár fuañijja loiyóre tuáñra hoijja no goijjó. Umar ibn al-Khattab loi Abu Bakr loiyóre moto hotár mazé maramari, golti Abu Bakror. Guccá óiye dé Allar nobi Umaror uore. Abu Bakr hoódde, "Ya Rasulallah, أنا المخطئ, golot añár." Toó Allar nobi guccá óiye dé Umaror uore. Taráre hoódde, aññí Mokka zominot accílam, tuáñráre aññí dawot di, tuáñra hoódde kazab, Abu Bakr hoódde sodok. Tuáñra beggúne zútha hoóila, e Abu Bakr ezzone hoiyé dé sodok. إن كان قال ذلك فقد صدق. Muhammode ze hotágin hoiyé, íbar zubanottú, ما ينطق عن الهوى, íbar nizor nofsóttu nohó, Allahu jalla wa alar wohi loiyóre hoóde. Íba óiye dé Isra de Mi'raj, boro mujiza. Íba hon dinot óiye, hon macot óiye? Ulama ókkole kessú yó hoódde, Allar nobi ze bosór nubuwot faiyé bosór óiye. Ar kessú yó hoódde nubuwot fai baade 5 bosór baade óiye. Ar kessú yó hoódde 10 bosór baade óiye. Ar kessú yó hoódde Modinat zaibar 16 mac agottú óiye. Ar kessú yó hoódde 14 mac agottú óiye. Kessú yó hoódde Lailatul Isra wal Mi'raj Ramzanot óiye, ar kessú yó hoódde Muharramot óiye. Ar kessú hoódde Rojobor 27 taríkot óiye. Edún ulama ókkolor hotá. Eénke óiye ekkán ká hotá noó, Allar hikmot. Kessú Allar bonda ókkole, firka bondi ókkole, batil firka ókkole hoódde raiti bát Isra de Meraj, añára kessú ham gorí yíanot. Añára kessú Isra de Merajor dhoilla gorí. Batti tatti dhaki, uri zagói fán gorí. Noóile Allar bonda, cóitane mottó ezzonoré duka diyé dé, boro uggúa abed. Ibáre hoódde, kuabor mazé, yáto setonor, ibáre kessú kessú hoódde, tuñí Allar boro woliyullah boni giyó goi, Allar mazé tuáñlla burak di feçáiye ekkána boiyó eçé. Ó, ói hoóñ Allah ya. Allah bicí boro manúic ói giyé goi, ebadot goitté goitté boiyé hoi boi, e raitor hálotot bínna dehédde ibá boiyárar gaddhár mazé. E bosóror Meraj keéndilla? Ó jahil, Meraj ar nái, Isra nái. Yián Allahu Jalla wa Ala uggúa Allar banda, Allar Habib, Allar Khalil, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallamore diyé. Ar honíkkalla nái. Raiti bát mazé añárattú aijja hoborstánot zana forer, Heromot zana forer, Modinat zana forer, raittiya urgúmat ana forer. Kiyá? Allar nobiye tarfor bosór honó ham nógoré raiti bát. Sahaba ókkoleyó honó ham nógoré, tabií ókkoleyó raiti bát honó ham nógoré. Kintu ibrot hásil gorá foredde. Eçé zin zin óiye, ki ki hoiyé Allar nobiye, buraittú durot táito hoiyé, bála ham goitto hoiyé, nuwas fañs ottó thaim mutabek ada goitto hoiyé, yiánor fozilot boyan goijjé, tóile añárattú yián gorá forer. Allahu Jalla wa Ala añárare hókkan zaniyóre ittiba goríbolla toufik douk, batilgán zaniyóre yiánottú durot táibolla toufik douk, dinor masail añára beggúnore cíkibolla toufik douk. Toi aijja tóti 4 atta takriban Moktabot Mondubiyar mazé duwa duwa cék aibó fottí cúkkurbare. Bicí cúndor uslub loiyóre boyan goríbo, onora eçé házir óiba. Ar Masjidil Haramain ziyán onora dháke fisóttu asé, eçé gura fuaindór háilla tóti, gura fuain zedún asé, 7-8 bosór tóti, 12-13 bosór fán, tarare gura kitab yad gorá óibo, héndilla dini elóm cíkaibó. Te acá de zattún dilla fuain asé, cúttir ottó ibá bálar mazé guzaribálla onora kucíc goríba, onorar fuaindóre héndilla bála zagar mazé di feçáiba. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.